Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A fɔdewooko gaansaba 7 daka u april di pasa aki sö nöö president Santokhi hoi wan fa a wan u dee sikoo a Meerzorg, wan LBO sikoo, lager beroepsonderwijs. Naandë sö a hoi wan fa u dee a dë sö taa de tei fö leslokale, fö klas, de tei de wei u dee mi sa go volg les. A tja ko a fesi taa dee sikoo u Saana musu fiti a dee sikoo u otoköndë, a di fasifasi köuta bia otoköndë fëën. Hii di mei Saana tei paati a di project te kaa a 12 sikoo de o bow praktijklokale. Sö gaanlanti ta piki köndë. Dee sikoo mi u FTW, hën da dee sikoo mi u Anton de Kom Universiteit di fosu yaa u FTW nöö de kisi wan presentatie a dee tëndee pasa u baka aki, hën de kai taa de hoi wan kuutu. Da de dee sëmbë di hoi di kuutu aki, da dee sëmbë di wooko kamba Bouw en Woningtoezicht u di ministerie u Openbare Werken de kon. Da dade unfasoni ta waka a di wooko kamba aki a dee kamian dë u de sa sabi a dee sikoo yaa u de andi de sa du go möön fara, na un richting de o tei. Sö gaanlanti ta piki köndë. Möön leki 1000 sëmbë kisi goon pampia a disi u Commewijne a fɔdewooko gaansaba 7 daka u april di pasa aki a disi u Commewijne. A dë taa sëmbë di ta dë a disi ala kisi dee beschikking ku bereidverklaring u dee goon u de. Sö president Santokhi ku minister Dinotha Vorswijk bisaidë u paati dee pampia aki. President Santokhi tja ko a fesi taa te i luku nöö i ta si taa di systeem ta wooko, bika dee sëmbë aki da sëmbë di buta në a internet ku sëmbë di go buta në a umeni overheid kantoo. Sö gaanlanti ta piki köndë. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.